Vande Mataram! BJP Zindabad! BJP Zindabad! BJP Zindabad! Bolo bolo Bharat Mata ki Jai! Bolo bolo Bharat Mata ki Jai! Bolo bolo Bharat Mata ki Jai! Ompi Mondol Zindabad! Ompi Mondol Zindabad! Ompi Mondol Zindabad! Takhuk norok aswk din kwdwkma haya khe ba aswk din Tiprasa rokni bagwi sacrifice khai phaimani haya khe ba obo hai jikono Tiprasa rokni indigenous ni protest khai tano taklo wng laimani oborokno norok aswk dakti pogwi tini bahai khe National Party o yapri sepaikha. Belai khe hambai news channel rokno. O question to yaphro bo salaijak hai. Haiphano once again nwng swngma bai ang bono answer rwnai. Nini question ni question khe omo hai. Ek somoi bo IPFT khai pui hi, dopha no hamjak pui hi, jogo khaijak kha. Khakla suijak kha, case jak kha, toklai kha, bulai kha. Je Tiprasa sikla rok wngma hai nwng bo wng nai kha, nirok wng nai kha. Khe tabukno hothat khe bono pogwi bahai khe nwng BJP rogo National Party rok ba nwng engage wng tong hai mamang hai si bile question ba ang sanai. Je kunu kaisa success wngmani jaga o nangkhe dusanai tongnai, nangkhe sosana nangnai. Sosa phro bo nwng sosajak lekha tong sinai, dosa phro bo nwng dosajak lekha tong hamani hai kwthwi hai khe tong hai khe bono nwng le sosai bo namaya, dosai bo namaya. Omo no tabok chini oro sosanai bo tongo, plus tei dosanai bo tongo. Bharatiya Janata Party o chwng nai naimani oro sosanai central ni bo tong hobo, tei tola ni dosai rwknai bo tongo. Je borok nwng nai di success wngmani jaga o boni pisone leadership ni je khapano or jaga o obodan tongo. Tei chwng o leadership or jaga ma hinai rimani chwng tabuk phang phang sai mano chini PK Jamatia, Patal Kanya Jamatia ni netritwe chwng asa khlaiwi tei hope khlaiwi boni netritwe Bharat o hai khe ba Tripura o chini bukung bara borok dopha no kunu na kunu bo kaisa roi rw phainai ba boni bisingtwi success wngnai omo hai chini uansukmung tongo. Tei leader twmano hwnba, bono oro language tong nangnai, education tong nangnai, attitude tong nangnai, discipline tong nangnai, energy tong nangnai, boni oro rights tong nangnai, mane odhikar tong nangnai. Omo hai pura nai nai hwnkhe chini PK madam ni oro nugo. Kwbangma leader tongo sara Tripura o, bwsai kwrwng kuk porejak, English kwrwng kuk kwbangma tongo. Tamo khe dophani bagwi samung tangthani bo kiriya twtwi, bwrwi twtwi. Phaidi, dophano tei waisa. Dopha ba nwng swngmani question ba, jekhe ba nwng Tipra Motha khailai hwnkhe kaisa dophano ma hajaknai haya bwle. IPFT khailai hwnkhe dophano hajakmani haya bwle. Ang BJP khaiba ang dophano hajakma bwle. Ang tak twma naiba BJP party, chwng development naiwi, chini twi manya, lama haya, bo hairok tabuk kwbangma tongkho, jaga jaga. Omo hairokno twiwi chwng tei buide chini youth rok, Ompi Mondol, Ompi elakani borok teibo agok thangwi bo hairokno chwng demand khainani thani bo chwng oro tongtwtwini chwng party o tongtwini bono movement khaisinai omo hairok uansukgwini chwng tini oro jaga o ang simi ya yang tongo Raju, Akash tongo, Romesh tongo, omo tongo, Kaka tongo, omo hai khe joto milaiwi chwng oro simi ya even 567 voter chwng joto milaiwi tini oro jaga o Bharatiya Janata Party ni tola o chwng phaikha. Hai khe takhuk norok je tabuk IPFT yakarwi phaimani hai ya khe ba youth IPFT division yakarwi phaimani obo norokni bisingtwi kuno MLA bai kha kheklaimung hai ya khe ba norokni division twi kha kheklai da norok o bai khe phaikha na tamo? Chini oro kha khelaimani kuno kwrwi. Naini di kha khelaijaknai bo oro kok ya. Chwng sai mano naki nwng tabuk oro jaga o romdi nwng tabuk Ompi o phainai. Nwng boroni phainai Agartala ni. Nwng Teliamura sing bo phai mano, nangkhe ba nwng Udaipur sing khe guri pui, Amarpur sing khe guri pui nwng oro bo phai mano. Ang sai mano, jodi nwng dophano hamjagwi tongkha hinkhe, phiyoknani muchungwi tongkha hinkhe, je khe phano nwng Bharatiya Janata Party o se salsa joto ma wngnai, omo chwng sio. Chwng oro Bharatiya Janata Party ni bisingtwi chwng chini Tiprasano bo tei kisa develop khai tlang manai, tei chini santhai manthai rok bo chwng oroni bisingni chwng manai, omo chini bisas tongo. Hinkhe ang twmani Udaipur sing khe Amarpur sing thangwi tei phaisinai ba, ang direct bus o Teliamura sing ang phaisinai ta. Boni bagwi chwng direct BJP hasinai, BJP tongtwtwini chwng dophani bagwi fight khainai. Ang o kokno bo san thangya, bui kwbangma chwng leader o nukha. Article 2 and 3 o Greater Tipraland, Tipraland manai hi swijak se kwrwi o kokno chwng saya jikhuni. Tongwi mano Article 2 and 3 o. Toma khe nwng omono success wngnani thani o nwng leader ni samung tong nangnai bile o leader boro tong hin nai mani BJP party o tong. Boni bagwi ni chwng success khaimani lama nugwi chwng BJP o phai. Hai khe tei kaisa tabuk lukurokni bisingtwi, Tiprasa luku hinjaknairokni bisingtwi, obo hai kheno kok kasaui tongkha. Obo hai National Party o tongtwtwi, obo hai dophani kok ma saya. Hai khe ba norok age aswk jora sacrifice khai phaimani Tiprasa rokni bagwi, borok tamni bagwi thangkha, oborokno le nwng omo hai hinwi tongnai lukurokno tam kok sanani muchung? Kwbangma borokno chwngno nono social media ni bisingtwi kaisa no o kok arise wng tongo, question arise wng tongo haiya. Chini bisingtwi bo miya aphuru chwng prai 100 above ani oro call khaijak, borokni oro jotono khaijak. Nirok khoroksa twmani bagwi national party o khaina hwnkhe dophani kok se samani twi le bahai khe norok dophani kok sanani le bahai khe oro jaga o thangwi adjust khai manai. Omo hai rok question kwbangma chwngno khaila ha. Ang sabo, mwsano nwng jesa phano nwng twi o nwng barai hwnkhe bumung kak ya. Hai de bana, ang omono sanai, bolongni jotoni kotor sabo hinani le hwnkhe mwsa ya. Swbaba jotoni kotor, chwng joto sai mano, elephant mayung. Jotoni chalak, jotoni chalak, bolongni swbabo hinani le hwnkhe tamo siyal. Siyal kuno raja de, chwng bolongni raja sabo hima sui khe sa hima suinai, singho hima sui. Twmani mango singho wngba. Jotoni kotor bo mwsa se, omo bo tongo, mayung se tongo. Jotoni chalak bo haino siyal se tongo. Hwnkhe borok se mathai bwle twmani raja le singho le wngma. Bo norok kaisa ni attitude tongo. Ang omono ronai mane ronai, gandaro mwswi koloma koloma, bokrong koloma koloma kharpha tongthung. Ang omono se ronai khe bo bono se ronai. Omo hai target khainai chini oro tabuk. Chwng sabo oro BJP phai bo chwng dophani kok ma sai khe ang oro social media ni bisingtwi sanai. Oro phai bo dophani kok ma saliya, jatini bagwi ma saliya hinkhe oro jaga ang hajar hajar oro BJP khe painai ang bono guarantee rwya. Ang dophani bagwi ma sai hinkhe ang sanai fight khainai, fight khaisa jodi bada paila hinkhe aphuru ang kwbangma aswkjaknai. Haikhe takhuk norok tini o jaga o BJP ni bana tola o phaimani, haiya khe BJP ni bana rom phaimani. Bwswk voter tubui norok tini o jaga o bana rom phaikha? Oro kwbangma leader kebo ba 100, kebo ba 50, omo hai khe toi phaiwi total chwng tini oro phaikha 556 voter. 567 voter no twiwi chwng o jaga tini phaikha. Haikhe o jaga o norok tini BJP ni bana rom phaimani IPFT ni simi de phaina dal bidal party omo hai rok tongo. Tipra Motha ni phaikha, CPM ni phaikha, IPFT ni phaikha, omo hai khe tei oro jaga o IMPT ni kaisa branch hai phano bo Tipra Motha hin sinijak tongo. Borokni bahaino kwbangma no ang samani, ang simani 122 voters borok include wngwi no 567 voter hai rok paiwi chwng tini BJP ni Bharatiya Janata Party o tei waisa dophani bagwi samung khaisinai hinwi chwng gosewi chwng oro phai. Takhuk nwng bo division ni phai tini hai khe o jaga o bana Amarpur South, Amarpur.